por ahí de todo lo que hemos trabajado, de todo lo que ha trabajado el ayuntamiento al cambio. Los niños se van a poner como antes, tres aquí al lado de Luis de la Fuente, fenomenal. Y así se te ve bien, que se te vea que estoy segura de que tus padres que meten así. Ay, fenomenal, chicos. Y ahora ya sí que me pongo aquí. Oye, el último favor que os pido, que es que os he pedido varios favores, que qué tal estabais, que